Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Shaqzanq nar ngae nawq noeqtmq ma. Nawr sheuqghae lafmaeq nga siqnya. Aqsaq saq ngae keuvni nawr saqjav zir. Jalaeq laeq maqbaw lar ngae nan, nawr ngaq-eu dawqpae jawq nar ngaq maqguv. Ngaq noeqtmq nya-eu yawqbo yawsanr pyeuf mae. Sar ngae khawf, shaq ngae khawf, ngaq-euq gardzer nawr jawrluf mae. Miqyaer ngaq nae aqmyanluf jawr, aqyawf tiqjawr-iq maqpov maqpar. Miqyaer miqnan iqnan haw-eu mqmaq maqbyav zarzir tiqkawv. Nawq-euq sarjax-anr ngamaf ngae, ngaq-euq daefzir nawr tuvtaeq taq. Zif-eu lorkuv baoq huiq-eu Miqyaer nawr jaceuq ma. Shaqzanq nar ngae nawq noeqtmq ma. Nawr sheuqghae lafmaeq nga siqnya. Aqsaq saq ngae keuvni nawr saqjav zir. Jalaeq laeq maqbaw lar ngae nan, nawr ngaq-eu dawqpae jawq nar ngaq maqguv. Ngaq noeqtmq nya-eu yawqbo yawsanr pyeuf mae. Sar ngae khawf, shaq ngae khawf, ngaq-euq gardzer nawr jawrluf mae. Miqyaer ngaq nae aqmyanluf jawr, aqyawf tiqjawr-iq maq Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, maqdzaq maqdawr minav-aer Miqyaer-anr jeqhuq jaceuq-awr dzaq-eu garkawv mae. Aerkhawf, saqlaq tiqpav na deuq jan-eu jeq-anr byaerdzae-awr, maqtsaq maqdawr-aer maeq-eu tsov-eu lafkhoer, ghawqmya jeq maeqbanq luf-eu mae. Jarlif lafkhoer aer-eu, Yawsanr Miqyaer heulof-aer byacaevni aertaq-euq mae. Arsaq saq-eu arnan aryamq lafkhoer, tsawrhaq tiqpav na deuq jan-eu jeq-anr byaerdzae-awr, jaqmyawf myawf-eu yawsanr deuq-euq dawq hawr-eu naef-eu dawq-anr narhaq-eu mae. Naef saqdaq jaqmyawf myawf nya duidui-eu tsawrhaq-anr ghoeghoe-aer maeqnaeq-eu mae. Tsawrhaq teudeuq-euq siqnya-eu nuima-anr naef nae tsaqtsov taq-euq mae. Tsawrhaq teudeuq aer-eu, miqyaq maqya laq, smrmir maqya ir-eu uqtaf, dzaqdzaq dawrdawr tiqpav na deuq khawf maqya dzaq maqya dawr-a laer aer-eu mae. Miqyaer aer-eu, jan-awr yawtsaq yawdawr jeq-anr siqnya-eu tsawrhaq, ngaq-anr jaceuq jaceuq-aer dzaqnya ni, dzaq-eu dawr-eu jeq dawqtawvluf ngaq nae baetaq-euq ma laer Miqyaer aer-eu khawf, taqdzaq taqdawr laer aqyawfmaf lavcoeq-eu mae. Teulof-aer lavbanq, teulof-aer lavcoeq-eu tsawrhaq teudeuq-aq, naef saqdaq-euq maershuir tawvler-awr, naef-eu gar mr-eu tsawrhaq mae. Miqyaer nae baetaq-euq yawqjeq navluf yawmuiq mae. Miqyaer-anr jaceuq jaceuq-aer hageuf nar, aqgeu jeq-anr khawf maqya byaerdzae-a. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq dawq baqdanae maqaer, guiqlanq shar-eu baqdanae maqaer, khoerdeuq muiqlar shawrlar-eu mae. Ghaqkhaer-euq sanqbof yawhuiq 27, yawnyir 33 hawr 35, yawhuiq 27, yawnyir 33 hawr-eu 35-anr hawsher. Ghaqkhaer Pawrluv aqyawf naeq-aer lanq-anr urluf-eu deuq-anr uqbya byataw tawlar ngae, aqyawfmaf dawqtawvluf tiqjeqpaq bidzaq-eu gharduq ghaq bif bif-aer aernaeq-eu, Nawmaf tiqjeq-iq maqdzaq ni janluf-eu 14 nan byanlar-euq mae. Khoermirnae, tiqjeqpaq dzaq-awq laer ngar nawmaf-anr shar ma. Nawmaf maqya shirni dzaq-eu loq mae. Nawmaf-euq uqduq caerkanr tiqkanr taef-aer khawf maqya byov ir-a. Pawrluv khoerlof-aer aerghaq-awr nae, kaqmur yur-awr aqyawfmaf dawqtawvluf-eu maeqshi Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awr ngawqpyaeq-awr dzaq-eu mae. Khoermirnae, aqyawfmaf khawf nuima ghaq anrlar-awr, yawqghaq navluf tiqjeqpaq dzaq-eu mae. Dov-ir-eu sanqbof yawhuiq 16 yawnyir 1-anr nae 27, yawhuiq 16 yawnyir 1-anr nae 27-anr keuvni hawsher. Irsaqleqlav tsawrhaq dawqtawvluf Erleq-anr nae dov-ir-euq mae. Aqyawfmaf Irjirtuv mirkhanq-anr nae dovle-euq baqla nyiq siq tiq siq 15 nan tiqnan byanlar ngae, Erleq hawr-eu Sirnav gawqjawq yawkaq-anr jav-eu Siq laer kur-eu jawrduq-anr aqyawfmaf oekeuv-euq mae. Aqyawfmaf bawrtsanq bawrdanr khoertsanr lafkhoer nuima cawvlar-awr, Morseq hawr-eu Aqloq-anr iqbax taq-euq mae. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq aqyawfnyaf nmr-anr aernaeq-eu, Sanqpaq Miqyaer ngamaf-anr Irjirtuv mirkhanq lafkhoer bishir laf-euq lawnmr-aq, muiqdzae taef-a. Ngamaf khoergar jawr ngae, sharsuq ni nuir-awr hawq yadzaq-eu ma. Shaqjir khawf, nuijeq nuijer khawf, yawqha khardzaq mawf-eu lof-aer dzaq-eu ma. Aerkhawf, nawnyaf ngamaf bimaeq saef jir-eu laer bawrtsanq bawrdanr lafkhoer sheuq-anr laf-eu nga laer aernaeq-eu mae. Khoernar, Sanqpaq Miqyaer Morseq-anr aernaeq-eu, Nawmaf dawqtawvluf dzaq-eu gharduq uqyaer lof-aer mq khoertav nae bi yaer kale-eu laer, nymq-mr ngar laeqhmq taq-euq ma laer Miqyaer Morseq-anr aernaeq-eu mae. Tsawrhaq heudeuq-anr yawqnan navluf bidov ir-awq. Tiqnan gharduq tiqnan lof-eu dzaq-eu dawr-eu jeq bighov uq ir-awq. Khoerlof-aer janr-awr, tsawrhaq heudeuq ngaq nae maeqnaeq tsovnaeq-eu jeq-anr narhaq geuf nga lor laer ngar lawqhaw ma. Kof nan tiqnan keuvlar nar, arnan nuideuq-anr maqdurni, yawqnan navluf aqyawfmaf ghov uiq luf-eu navmaqtser nyiq bymr yaghov uiq taq taef-a laer aernaeq-euq mae. Khoermirnae, Morseq hawr-eu Aqloq Miqyaer nae aernaeq-eu lof-aer, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr aernaeq-eu, Irjirtuv mirkhanq lafkhoer nae nawmaf-anr sheuqdov naeqlaf-eu ghaq, Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu gar nymrcif nawmaf yamawr taef-a. Uqshawq keuvle nar, nawmaf Sanqpaq Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr yamawr taef-a. Nawmaf nuima cawv-eu lafkhoer, Sanqpaq Miqyaer-anr iqbax taq-awr, torluf-eu tersar-anr aqyawf yagaq ghaq-eu mae. Ngeurmae, nawmaf aqyawf-anr iqbax taqluf-eu mae. Nganyaf nmr-anr iqbax taqluf-eu maqngeur-a. Aqjeq mirnae aernar, nganyaf nmr-aq, aqyawf nae maeqnaeq tsovnaeq laf-eu lof-aer mrluf-eu taef ma laer aernaeq-eu mae. Morseq aqyawfmaf-anr paraer naeq-eu, Nawmaf shaqjir yadzaq ni uqcif uqtaw paw shaqjir biflaf-awr, uqshawq paw nawmaf dzaq-eu gharduq kaqmur biflaf mae. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf nuima cawv-eu lafkhoer aqyawf-anr iqbax taq-awr, torluf-eu tersar-anr aqyawf yagaq ghaq-eu mae. Aqdir aqmar aernar, nawmaf nuima cawv-awr nganyaf nmr-anr iqbax taq-eu jeq-aq, nawmaf Sanqpaq Miqyaer-anr nuima cawv-awr iqbax taq gar dur-eu mae laer aernaeq-eu mae. Khoermirnae, Morseq Aqloq-anr aernaeq-eu, Irsaqleqlav tsawrhaq armaf maqlan ni Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi yawflar-awq laer aernaeq-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf nuima cawv-eu lafkhoer torluf-eu tersar-anr Sanqpaq Miqyaer yagaq-eu mae. Aqloq Irsaqleqlav tsawrhaq armaf-anr dawq ngaeqcawq luf ngae, aqyawfmaf bawrtsanq bawrdanr paw hawghae-awr, Sanqpaq Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer mqdmr lafkhoer dovle-euq gar japyuq ni yamawr-eu mae. Khoernar, Sanqpaq Miqyaer Morseq-anr heulof-aer aernaeq-eu mae. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq nuima cawvluf-eu lafkhoer torluf-eu tersar-anr ngar yagaq-eu ma. Aqyawfmaf dzaq-eu gharduq shaqjir uqcif paw yanrmoq yanrsaeq saeq ngae yamq-anr ngar bif ma. Aqyawfmaf dzaq-eu kaqmur deuq uqshawq paw bif ma laer aernaeq-awq. Ngar-aq, aqyawfmaf-euq Miqyaer, Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu garkawv aqyawfmaf-aq yasiq taef-a laer aernaeq-eu mae. Uqcif uqtaw paw-awr aqyawfmaf jawr-eu saeqghawv tiqjawq khanqyaq lafma bafmaf bi yaw urlaf-awr, uqshawq paw saeqghawv tiqjawq aqyawfmaf dzaq-eu gharduq kaqmur pyeuflar-eu ngaer ga byanle-awr, ngaer khoer gui-ir ngae, arkhoer khoeryaq tiqjeq mirtsa karshuif khoertav ga yaf-euq mae. Khoer-aq, ngaer ngaer khoer-anr dur-eu mae. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq arkhoer khoeryaq khoerdeuq-anr yamawr ngae, aqjeq-eu arkhoer pyeuf-eu maqsiq nya-aer, heu-aq, aqjeq nga laer tiq ghaq tirghaq narhaq-eu mae. Khoerngae, Morseq aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Heu-aq, nawmaf dzaq-eu gharduq Sanqpaq Miqyaer nae nawmaf-anr bif-eu kaqmur pyeuf-eu mae. Nawmaf yawqghaq yawqnavluf yawqha paeqyaq khardzaq jircoer-eu myavni, yawqha nymrjir lafkhoer jawr-eu tsawrhaq arghaq-anr haw-awr, tiq ghaq gharduq nyiq paeq ghov uiq-awq laer Sanqpaq Miqyaer aer-eu mae laer aernaeq-eu mae. Khoernar, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq kaqmur khoer ghov uiq ngae, Miqyaer nae aernaeq-eu lof-aer tiqpav na deuq-aq, tsaqtsaq ni taef-aer ghov-eu mae. Aerkhawf, tiqpav na deuq-aq, uqdzaeq ghov-eu mae. Teu-aq, maqnar khaqgeuf-eu tsawrhaq laer byacaevni mawrlar siqlar-eu mae. Aerkhawf, ghovmyaq dzaeq-eu deuq khawf paeqhaw ngae maqmyaq dzaeq, tsaqtsaq ni ghov-euq deuq khawf paeqhaw ngae maqcuiv dzaeq-a. Tsaqtsaq ni tsaq-eu mae. Yawqghaq navluf yawqha-euq yawf khoermyav ghaq jawr-eu nar, khoermyav ghaq khardzaq jircoer-eu myavni taef-aer ya-euq mae. Aqgeu ghaq maqkaq, maqdzaq jircoer nar, nishawq nan dzaq-eu laer maqya jeq mq taq-a. Nishawq nan gharduq nishawq nan yaghov-a laer aernaeq-eu mae. Aerkhawf, aqyawfmaf-euq lafkhoer tiqpav na deuq Morseq-euq aerdawq-anr maqnar khaq-aer dzaq-awr maqjir ni jerlar-euq deuq, nishawq nan dzaq-eu laer jeq mq taq-eu mae. Nishawq nan mq byalar-awr khawngae, buf-ir-awr luvtanq urbyan jir taq-eu gar yamawr-eu mae. Morseq aqyawfmaf-anr aernaeq-eu lof-aer maqnar khaqgeuf-eu mirnae nuima paer-eu mae. Aqyawf shawq aqyawf yawshuif shuif laer yawqha-euq yawf dzaqjir coer-eu myavni taef-aer yaghov-a laer aernaeq-eu khawf, maqnar haq ni naqlaeq laeq-eu deuq jawr-eu mae. Kaqmur khoer-aq, uqshawq paw maqngeur nar, nancar khavlar nar guirbyov jir-eu mae. Teumirnae uqshawq paw nae maqghov uiqtaq nar maqya dzaq-a. Khof nan keuvlar nar, khof nan ngae shawq-aq, jawrnan ngae nan dzaq-eu gharduq khawf yaghov uiq-eu mae. Tiq ghaq tiqnan nyiq paeq dzaq-eu mirnae, khof nan ngae shawq tiq ghaq gharduq oeq paeq yaghov mae. Jawrnan ngae shawq kaqmur maqgale-a. Jawrnan mirnae ghaqnaq naq-eu arnan mae. Gar maqya mr-aq, Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr teulof-aer aernaeq taq-euq mae. Jawrnan dzeur-euq nan-anr nae ngaq nan-anr keuvni-aq, nyiq paeq taef-aer yaghov mae. Aerkhawf, aerdawq maqnarhaq ni, nishawq nan maqtmr nanr nya, nishawq nan-euq gharduq ghae iqnan nae ghovtaq ma laer noeq-awr ghov-euq deuq-aq, nishawq nan uqshawq keuvlar-awr jaq-eu laer hawngae-aq, luvtanq urbyan jir-awr yawbuf baeflaf-eu mirnae maqjaq nanr-a. Khoerngae nan-aq, teupaeq yaq khawf maef yajanq saef mae. Nishawq nan uqshawq paw ghov-ir-awr nae maqngeur nar, maqpar yajaq-a. Maqnar khaqgeuf-eu arpoeq yajanq saef mae. Irsaqleqlav tsawrhaq Sanqpaq Miqyaer nae aqyawfmaf-anr tiqgar sar-iq tiqgar bijawr par-ir-eu lof-aer, armaf maqlan ni siq laer kur-eu bawrtsanq bawrdanr-anr nae luvdov-ir-awr, maeqhu paw par-ir ghae-awr, Leqpirdeq laer kur-eu can-anr irkeuv-awr, saeqghawv ghawv-awr jawrnaq-eu mae. Aqyawfmaf nae jawrnaq-euq khoertsanr-anr ircuf maqjav. Teumirnae, nuima cawv-awr Morseq-anr iqbax taq-awr, Ngamaf dawr-eu ircuf bifnaeq laf-awq laer aernaeq-eu mae. Morseq aer-eu, Aqjeq mirnae nawmaf ngaq-anr iqbax taq te. Aqjeq mirnae Sanqpaq Miqyaer-anr lawqhaw te laer aernaeq-eu mae. Aerkhawf, tsawrhaq khoerdeuq ircuf maeq-eu mirnae Morseq-anr iqbax taq-euq maqcaevler-a. Nawr ngamaf-anr aqjeq mirnae Irjirtuv mirkhanq-anr nae sheuqdov laf te. Ngamaf, ngamaf-euq zaqdeuq, ngamaf-euq jeqzaq deuq bishir jir-eu laer sheuqdov laf te lor laer aqyawfmaf aer-eu mae. Khoernar, Morseq guiqlanq shar-eu lafkhoer, tsawrhaq heudeuq-anr ngar aqjox-aer yajanr naeq nmr. Aqyawfmaf ngaq-anr khaqlo nae bisaef-eu laer ghae-eu mae laer Sanqpaq Miqyaer-anr aernaeq-eu mae. Khoermirnae, Sanqpaq Miqyaer Morseq-anr aernaeq-eu, Irsaqleqlav tsawrhaq-euq lafkhoer aqyuif aqtsu tiqpav na deuq sheuq-awr, maeqhu paw irkhuq ghae-awr, nawq nae Neqlar lawrbaq-anr juif-eu gawqyoeq khoer khmq ghae yur ghae-awq. Sirnav gawqjawq logur khoertav ngar nawq-euq maeqshi yawfluf ma. Logur-anr juif-awq. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq dawr-eu ircuf yoerdov ler taef-a laer aernaeq-eu mae. Morseq Irsaqleqlav tsawrhaq aqyuif aqtsu deuq-euq maeqshi khoerlof-aer janr-euq mae. Khoertsanr-anr Maqsaq khawr-eu Meqlirbaq laer kur-eu mae. Maqsaq, Meqlirbaq laer aer-eu dawqtsuif-aq, lawqhaw-eu khawr-eu nuima cawv-awr tor-eu laer aermawf-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof 104 yawnyir 10 khawr 28, 104 yawnyir 10 khawr-eu 28-anr keuvni hawsher. Miqyaer-aq, ghaqlawq-anr lawrgawv bi yoer-awr, gawqjawq yawkaq-anr lawrbaq bi yoer-eu mae. Lawrbaq lawrgawv khoerdeuq bawrtsanq jeqzaq deuq-anr ircuf bif-awr, bawrtsanq tanqlav deuq ircuf maeq-awr maqya shaq-a. Lawrbaq gawvtaw daef-eu arbawr uqlaf khoertav arjir deuq banqbanq-awr cardawq carluf mae. Mq-anr nae gawqjawq khoertav Miqyaer uqyaer bi yaerle-awr, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr mirtsaq khoertav byanluf-eu mae. Miqyaer-aq, jeqzaq gharduq yarmof khawf bidaef-awr, tsawrhaqzaq ymq-eu gharduq arbawr khawr-eu kadzaq kardawr-eu gharduq jaqlaf ghovcaer deuq bidaef-euq mae. Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq-euq nuima-anr laqkhaq bicaer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-aq, aqyawf-anr taqhuiq-eu deuq-anr aqyawf bidzaq bidawr daef-awr, aqyawf-euq dawqma sarjax-anr aqyawf maqngaer-a. Yawdaef khardaef-eu jeq dawqtawvluf Miqyaer-anr noeqtmq luf-eu mae. Aqdui khar maeq ngae, Miqyaer bidzaq bidawr-eu mae. Miqyaer aqdui-anr bidzaq bidawr daef-awr, aqdui kharmawf kharloq-eu jeq dawqtawvluf-anr bifnaeq-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 9 yawnyir 10, yawhuiq 9 yawnyir 10 lafkhoer aer-eu, Yeqsur irkanr lafkhoer khawqjeq-anr khawqjawq jawqler ngae, kawqtaf-eu tsawrhaq deuq hawr-eu iqbaxzaq deuq ghawqmyani lar-awr, Yeqsur hawr-eu aqyawf-euq zaqlanr deuq naeq-aer khawqjawq jawq-eu mae. Lurkaf yawhuiq 12 yawnyir 22 hawr-eu 26, yawhuiq 12 yawnyir 22 hawr-eu 26 lafkhoer, Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Nawmaf yawdaef daefnya ni yadzaq yadawr-eu gharduq hawr-eu, nawmaf-euq ghawrmawr yadm yaghaq-eu gharduq khanq taqlanr. Yawdaef daef-eu jeq-aq, dzaq-eu dawr-eu jeq navmaqtser poeq-awr, ghawrmawr khawf dm ghaq dm nmr navmaqtser poeq-eu mae laer aernaeq-eu mae. Yeqsur aer-eu, Nawmaf jan-eu jeq-anr maqya byaerdzae ni, ngar nawmaf-anr heulof-aer aer-eu jeq pyeuf-eu ma. 1 Gawrliqtu yawhuiq 5 yawnyir 11, yawhuiq 5 yawnyir 11 lafkhoer ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Ngar aermawf-eu heu-aq, heulof-aer ma. Ngar-aq, jan-eu tsawrhaq ma laer yawqha aerkhawf, aqcawq naeq-aer joe-eu nuima nuikhanr huiq-eu, tanqpanq aqma mawrkawr-anr uqduq tanq-eu, aqcawq-anr ja bu ja doer-eu, jirbaq dawryaef-eu, smrkhoeq khoeq-eu, heudeuq-anr mr-eu tsawrhaq-anr cawq taq cawq laer aermawf-eu ma. Khoerlof-aer ghae-eu tsawrhaq naeq-aer hawqjawq jawqtaf gar keuvni yanr laer ngar nawmaf-anr bofnaeq taq-euq ma laer aernaeq-eu mae. Khoermirnae, tanqpanq aqma mawrkawr-anr lawr-euq ja-anr jaq-eu garkawv ngar heulof-aer aer-eu ma. Tanqpanq aqma mawrkawr-aq, maqjav maqjawr-eu jeq-euq danyar taev taq-euq mawrkawr taef mae. Aqdir jawr-awr daefluf-eu-aq, Miqyaer-aq tiq ghaq taef mae. Aqdui gharduq-aq, Miqyaer tiq ghaq jawr-eu taef ma. Aqyawf-aq, dawqtawvluf-anr bae-euq yawsanr ghaq pyeuf-eu mae. Teumirnae, aqdui aqyawf-euq gharduq yadaef mae laer aer-eu mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu zir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq, shiqbuir lawrma arsaq yarsaq irjir-eu taef mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu zir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq, shiqbuir lawrma arsaq yarsaq irjir-eu taef mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuir lawrma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu zir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq, shiqbuir lawrma arsaq yarsaq irjir-eu taef mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq Yawtsaq yawdawr hawr-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzawr-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuq lanma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq-anr yajawr le mae. Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq-anr yajawr le mae. Shaqzanq nar ngae nawq noeqtmq ma. Nawr sheuqghae lafmaeq ngaq siqnya. Aqsaq saq ngae keuvni nawr saqjav zir. Jaqlaeq laeqma bawlar ngae nan, nawr ngar dawrpae jawr nar ngar maqguv. Ngar noeqtmq nya-eu yawqbo yawsanr pyeuf mae. Sar ngae khawf, gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Miqyaer miqnan iqnan hawr-eu mqmaq maqbyav zarzir.